Ia, dyma Ysgol Gymraeg Rhydaman, ac ar hyn o bryd mae yna barti surprise yn digwydd fan hyn i ddathlu cyfraniad arbennig rhywun sydd wedi bod ar y gyngor o'r llywodraethwyr am nifer fawr iawn o flynyddoedd. Felly, da ni'n rhoi surprise ychwanegol iddi hi. Dewch efo fi. Doswaith dda! Pawb, diolch yn fawr iawn i chi am y gwaith da chi wedi wneud ar hyd y blynyddoedd i'r ysgol yma a hefyd i'r gymuned. Sut ydych chi'n teimlo rwan? Da chi wedi cael 2 surprise heddiw? Mewn sioc. Mae gymaint o surprises wedi bod heno. A mae cael yn heili i gyd mae heno hefyd. Mae wedi bod yn noson fendigedig, allan ni byth a fod i cael gwell. Mae wedi bod yn noson hyfryd. Mae Jean wedi gorffen fel cadeiryddus ein llywodraethwyr ni ddydd Iau diwetha, 40 mlynedd ar y corff llywodraethol, a 20 mlynedd fel cadeirydd. Sneb yn siŵr yn union, sa'r blwyddyn fi oedd hi, dyw Jean hunan ddim yn cofio yn union faint. Ond mae wedi bod yn hyfryd mae heno i ddathlu beth mae Jean wedi rhoi i'r ysgol. Fi'n gwybod bydde Jean yn gweithio chi bod hi wedi cael llawer mas o'r ysgol ei hunan, ond mae wedi rhoi gymaint mwy i'r ysgol mewn sawl ffordd dros y blynydde. A mae heno yn coroni'r cyfan, yn ddathliad hyfryd gyda ffrindiau a theulu'r ysgol i gyd da'i gilydd. Mae Jean yn berson sydd yn rhoi popeth y gall i roi bob tro. Mae'n aelod ffyddlon o'r tîm sydd gyda ni fan hyn yn yr ysgol. A mae jyst popeth mae wedi rhoi i'r plant i ni fel staff. Mae jyst yn heiddi Halen y Ddaear. Fi'n nabod Jean ers yr ysgol Gymraeg gael ei sefydlu. Ac mae chyfraniad hi yn yr ysgol fel rhiant, llywodraethwr, ac erbyn hyn yn gadeirydd yn anusgrifiadwy. Wel, person sy'n rhoi o waelod Cylon, yr holl flynydde mae wedi rhoi yma arweiniad cryf a doeth i'r ysgol. A mae mateb y plant iddi ar athrawon a popeth. Mae'r deyrnged iddi hynno yn llawn haeddiannol. Dwi ddim yn gwybod fel mae wedi dal mlaen i wneud hyn am gymaint o flynyddoedd. Ond i ni'n wir ddiolchgar iddi hi am y gwaith rhyfeddol yma, gwaith os mewn gwirionedd. Bob bore dydd Gwener, heb os bydd Jean yn dod i weld y plant yn yr ysgol. I ni'n galw Jean yn yr ysgol fan hyn yn anti, a fi'n credu bod hwnna'n gweud popeth, anti-Jean. Chi'n gweld y cariad pan mae yn dod mewn trwy'r drysau ar ddydd Gwener, mae'r plant i gyd yn awyddus i wedi hanesion wrth anti-Jean. Mae'r cariad yna yn amlwg rhwngddi hi a phawb yn yr ysgol. Pan mae Jean yn neud pethau, mae'n cael gymaint o bleser allan ohono fe. Dydy ddim yn disgwyl cael y math me o beth. Ac fi wedi cael gymaint o bleser mas o'n waith yn yr ysgol yma. Mae wedi gweithio yn ddyfal ac yn ddiwyd i hybu pob gweithgaredd dda. Y cancer, yn yr eglwys yng Nghapel Newydd ac yn y dre yn gyffredinol. Ac i ni yn ffodus iawn o'i chael hi. Ac os oes rhywun yn haeddu Halen y Ddaear, wel Jean yw honno.